Maka lôn peugah bak droeneuh, para peulajar banmandum, boh ureueng inong, boh ureueng agam. Sibeurangkasoe na ureueng pakat droeneuh keupada buet-buet nyang kureueng hasé untuk akhirat, nyan beuneuteupeu, nyan ureueng nyang pakat droeneuh nyan ureueng bujau. Bèk neuikot-ikot nyan. Bila na sibagoe ureueng jipujoe-pujoe buet donya, nyan tanda ureueng nyan ka kureueng timang, alias ka mereng. Nyan jih bèk neupatéh pa. Ha, nyan jih ikot ureueng-ureueng nyang memang geungui donya nyoe untuk wasail woe u akhirat. Nyan, lagèe geutanyoe tapakék donya nyoe untuk taseumeubeuet dan untuk tabeuet. Kon tapakék donya nyoe untuk meubangga-bangga. Nyan sinan garéh beusar jih. Artinya, garéh jih lagèe nyan. Bila sidroe ureueng jipeugah-peugah teuntang keuagongan, keumuliaan dan keubanggaan dunia, nyan tanda hana beutôi, hana peureulèe ikot. Bila ureueng jipeugah-peugah masalah keutamaan dan keubutuhan geutanyoe keu akhirat dan keupeuntengan ataupun buet nyang paleng peunteng adalah buet nyang meunuju akhirat, nyang membawa keumeunangan untuk akhirat, nyan ureueng nyang peureulèe neupatéh dan nyan ureueng nyang peureulèe neuikot. Maka hana istilah bak geutanyoe dari dayah nyoe cok langkah nyang laén. Taroh geutanyoe dalam ureueng jak beuet. Taroh geutanyoe dalam golongan ureueng seumeubeuet. Nyan meunyoe masa nyoe, nyan kheueh satu-satunya jalan nyang terutama. Nyan geumoi sa jalan untuk ibadat. Hana nomor dua nyang laén. Nyan beutateupeue. Maka jih bila ureueng nyang ipakat droeneuh teubiet dari dayah, nyan, kaseb nyan tabeuet, jinoe tajak meukat-meukat, jinoe tajak mita péng, jinoe tajak bulan, nyan jipeungeut beuneuteupeu. Keucuali droeneuh ka malém, neuteubiet dari dayah untuk woe u gampông seumeubeuet ataupun peutimang masyarakat ngon ipeubuet lagèe buet syariat. Nyan peunteng. Meunyoe kon lagèe nyan, woe hanya seumata-mata hareukat seukarang jih, nyan adalah mita rugoe. Nyan beuneuingat. Ilôn hanya tukang peugah. Cuman keubeutôi ngon salah, neukalon lom lam kitab-kitab ulama, neukalon lam kitab Imam Ghazali, neukalon dalam kitab fiqah dan deungoe nasihat-nasihat gurèe geutanyoe laén. Nyoe lagèe lôn peugah. Meunyoe tateukeudi na ureueng nyang peugah kon nyang lagèe nyan, nyan pakat droeneuh meugalak-galak dan cok keunangan deungon donya. Nyan singoh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala watèe maté, cuba jimeuhadap, cuba jitanyong bak Allah Taala, soe nyang beutôi, soe nyang salah. Jadi, ék nan mantong, nyan nasihat bak ulôn tuan malam nyoe, mudah-mudahan dan taharap sangat geutanyoe nyang ka neubri peutunyok nyoe lé Allah Subhanahu wa Taala, beututap peutunyok nyan bèk geucabot-cabot lé Allah Subhanahu wa Taala. اللهم أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.